Tikulandireni ndi manja awiri pano pa Zodiak Broadcasting Station. Ine ndine Chancellor Zapanda ndipo ndikulandireni mprogramu inanso imene timakhala ndithu tikudziwa zambiri za Independent Complaints Commission, bungwe limene ndithu limamva madandaulo osiyanasiyana a anthu okhuza ntchito za polisi kuno kwathu ku Malawi. Imene ndi program imene imakufikani lolemba loyambirira la mwezi, ndipo imene ndi program yathu yachitatu chifukwa mbuyomu takhalapo ndithu ndi ma program awiri amene takhala tikucheza pano pa wireless kuti timve zambiri za Independent Complaints Commission, kuti kodi cholinga chake ndi chani, imagwira ntchito motani, komanso kuti kodi Independent Complaints Commission bungwe limeneli limagwira ntchito ndi ndani. Ndi tikhala ndithu tikumakumbutsana nkhani imeneyi kufikira ndithu kumathero a chaka chino kuti tidziwe zambiri, komanso timakupatsani mwayi ino amene mukutsatira program imeneyi kuti muthe kufunsa mafunso kudzera pa telefoni komanso kutumiza ma SMS. Tikukumbutsani ndithu bwino lino kuti kodi nambala zathu zimene mungathe kutitumizira ma message kapena titi ma SMS ndi nambala zake ziti, komanso kwa ino amene mungafune kuimba telefoni nambala zake ndi ziti. Koma poyambirira ndimafuna ndilandira akuluakulu amene tinawo mprogramu lero. Poyamba tili ndi Joe Zangazanga, iwo ndi Principal Investigations Officer ku Independent Complaints Commission. Tikulandireni ndi manja awiri mprogramu uyu. Tathokoza kwambiri chance. Komanso kuchokera ku Malawi Human Rights Commission ndi Ananse Chiume amene amagwira ntchito ngati Civil and Political Rights Officer. Nkupita ndithu libwino lino tipeza chichewa chake kuti kodi chichewa chake cha udindo umenewu ndi chotani, koma tikulandireni ndi manja awiri mprogramu ilero. Izikoma kwambiri chance. Ndipo palaini tili ndi Senior Superintendent Blessings Phiri, iwo ndi Director of Professional Standards ku Malawi Police. Tikulandireni ndi manja awiri madzorano mprogramu uyu. Zikomo kwambiri thakoza Mr. Chancellor Zapanda. Zikomo kwambiri. Ndipo tikumbutsane ndithu kuti mutha kutumiza mauthenga pa telefoni jam'manja pa WhatsApp kapena SMS. Nambala yathu ndi 0991158841 0991158841. Kwa ino amene mungathe kuimba telefoni 0991525252 ndi nambala zimene timagwiritsa ntchito mprogram imene timadziwa zambiri za Independent Complaints Commission. Azangazanga mkutheka ndithu kuti ena lero mpoyamba kwenikweni mkoyamba kuti amvere program imeneyi. Tikumbutseni Independent Complaints Commission ndi chani? Zikomo kwambiri chance ndi omvera onse. Independent Complaints Commission ndi bungwe la boma limene lili loyima pa lokha, limene limalandira madandaulo okhudzana ndi apolisi. Pamene munthu akudandaula kuti apolisi anamanga popanda chifukwa, pamene anthu amwalira ali m'manja mwa apolisi kapena kuvulala kapenanso chifukwa cha action ya polisi, timalandiranso ndi kufufuza pamene munthu wamwalira ali mu chitolokosi cha polisi. So milandu imene timalandira ndi kufufuza ndi imene ikukhudzana ndi polisi ngati bungwe komanso apolisi ngati ogwira ntchito. Zikomo kwambiri ndithu ndikukhulupirira ndithu kwa ife amene lero nkoyamba kumvera program ineyi tamvetsetsa ndithu kodi Independent Complaints Commission ndi chani, komanso mwina timve udindo wa Malawi Police Service pa nkhani imeneyi umakhala wotani. Senior Superintendent Blessings Phiri. Zikomo kwambiri Mr. Chancellor Zapanda. Ntchito ya Professional Standards udindo wake ndikuonetsetsa kuti magwidwe a ntchito a polisi akutsatiridwa mmene ali ndithu mabuku mwathu kama Constitution, kama Police Act, kugwiritsa ntchito ma service standing orders athu kapena ma rules and regulations ndi any pieces of legislation imene ilipo yoti apolisi azigwira ntchito chonchi. So ife ntchito yathu ndiyongoona kuti kodi apapa ntchito tutagwira bwanji. Pamene pavuta tiunikane, tifufuze, tuone kuti chinavuta ndi chani kuti tisagwire bwino ntchito mmene tikuyenera kuwathandizira Amalawi. Zikomo kwambiri. Ameneyo ndi Senior Superintendent Blessings Phiri. Malawi Human Rights Commission pa nkhani yonseyi mukubwerapo bwanji, chimene chakukhuzani mankhani ndi chani? Lero nkoyamba ndithu kuti tikhale ndi Malawi Human Rights Commission program yachiume. Zikomo kwambiri chance ndi omvera tonse.
Mwina ndisanapite kufunso lako ndikambeza office imene ya Malawi Human Rights Commission kuti omvera amene mwina akumva koyamba za office imene ate kutidziwa bwinobwino, komanso ndikamafotokoza kuti tikugwirizana bwanji ndi anzathu a Independent Complaints Commission tikhale kuti tili limodzi. Office imene ya Malawi Human Rights Commission ndi office ndithu ya boma imene inakhazikitsidwa kuti iziona maufulu a anthu. Ndipo office imene inakhazikitsidwa ndi lamulo ili lalikulu la dziko lonse limene timati constitution kuchizungu. Office imene iyi chance inapasidwa mphamvu zingapo ndithu ndi malamulo amene a dziko lathu. Mphamvu yayikulu imene inapasidwa ndi kupitisa patsogolo maufulu a anthu, kuteteza maufulu a anthu, komanso kufufuza maufulu amene wakakhala kuti aphwanyidwa. Nde mphamvu ntchito kwambiri za office imene zimagonera pamene papa. Nde mene mwamveramo kuti kupasidwaso mphamvu yofufuza maufulu akaphwanyidwa, timalumikizana ndi anzathu a office imene ya ICC pamene talandira madandaulo kuti mwina wina wake ufulu wake waphwanyidwa ndi anzathu awa Apolice. Nthawi zambiri kulumikizana kwathu kumabwera pambali imene yoyo ndithu tu chance. Pakadali pano zanga takhala ndithu kanthawi programu ija amene timacheza unali mwezi watha, tifotokozereni pano ntchito zanu ngati Independent Complaints Commission zikuyenda bwanji? Chance ndiomvera wonse ndikhoza kutsimikizirani kuti ntchito zathu zikuyenda bwino. Monga nafotokozera poyamba pomwe kunena kuti pachiyambi timakhala ndi ma problems ena ndi ena pamene tinali tisanapange ma meetings ndi anzathu abungwe la polisi, chifukwa choti timati tikapita pa station kuti tikafufuze nkhani timatengedwa ngati kuti ndife anthu amene timafuna kuwayika apolisi m'mavuto, pamene cholinga chathu sikufuna kuwayika apolisi m'mavuto. So timati tikafika pa station paja timakhala ndi ma problems ndithu kuti atilandire kuti tithe kugwira ntchito yathu. Komano titapanga ma meetings athu kuyambira mwamba mabwana apolisi kuyambira mwamba ukafika pasi, panopa ntchito yathu ikuyenda bwino. Kotero kuti ubale wathu ndi apolisi ndi wabwino. Monga timanena nthawi zonse kuti timapanga emphasize even ma meetings mwathu kuti ifeyo tikamagwira ntchito ngati Independent Complaints Commission, cholinga chathu sikufuna kuwapeza apolisi olakwa, koma timafuna kuti pamene talandira dandaulo tipeze chilungamo cha chimene chinachitika. Ngati apolisi analakwitsa pati ndipo chidachitika ndi chani? Ngati apolisi sanalakwitse komanso tithe kuwafotokozera udandaulo kunena kuti ayi mmene ife tapezeramo apolisi anagwira ntchito yawo moyenerera. Nde ife tili ngati nkhala pakati otha kulandira madandaulo ndi kutha kufufuza kuti tione chenicheni choona chimene chinachitika, osati kuwapeza apolisi monga ndanena kale kuti olakwa ayi, koma cholinga chonena kuti pamene apolisi anagwira ntchito yawo malingana ndi malamulo awo monga mmene afotokozera bwana Phiri, kuno ngati apolisi agwira ntchito yawo malingana ndi malamulo awo tithenso kunena kuti yayi apapa apolisi anagwira ntchito malingana ndi malamulo awo kapena malingana ndi malamulo a dziko la Malawi. Chifukwa cholinga cha boma kukhazikitsa bungwe la Independent Complaints Commission chinali chofuna kuwakumbutsa anzathu apolisi kuti adzigwira ntchito yawo malingana ndi malamulo a dziko lino, komanso malamulo awo ayiwo ngati apolisi, osati kuti tidzapezera ujenisi. Cholinga cha boma sichinali chimenecho, koma kuti anthu athe kupeza kuti akhoza makadandaula kumene siku polisi ayi, koma kwa bungwe loyima kwalokha kwa civilian kumene akuzokhala ndi chikhulupiriro kuti tikapita uku awasa polisi akaitenga nkhani yathuyi ndi kutithandiza. Ndithu nkhani imeneyi ndi nkhani yayikulu kwambiri, kuvomereza kuti tsopano kuli Independent Complaints Commission kumbali ya polisi komanso mwina anthu ena okhuzidwa osiyanasiyana. Aphiri, tikapita ku polisiku mukuchita zotani kuti pakhale ndithu kuvomereza kuti ayi Independent Complaints Commission ilipo ndipo ikhala ndithu ikugwira ntchito zofufuza ngati pali mavuto ena osiyanasiyana okhuza ntchito za apolisi? Zikomo kwambiri. Kuvomereza kulipo. Ngati anaivomereza professional standards yomwe timati imafufuza zanga katikati an internal oversight mechanism, palibe chifukwa chimene tingayikanire oversight external oversight mechanism imenenso ikuzatithandizira ife ya polisi, ndipo tinachilandira chifukwa chonena kuti mwina mwake nthawi zina pamakhala ukayikira kuti kodi apolisi wa kumene afufuzana ukhawukhamu awakutuza zonawa, koma simono kubwera kwa Independent Complaints Commission zinatithandiza kuti limbisa mtima kuti no ife ngati anthu atikayikira apapa anzathuwa abwerepo
because awawo alibe mbali ndi masiviliani enieni oti sapolisi isoya ndi ifeyo zinatipeputsa ndimoti nkhawaso timakhalaso ndi nkhawa tikamagwira ntchito atimazoza kuti ngati tikayikira ayiti ufunso kadandaula kwanza athu a independent complaints commission amene tikuthandizana nawo nthawi zonse kuphatikiza Malawi Human Rights Commission, a ombudsman, anti-corruption bureau ndi ena onse amene ndithu amapanga oversight pa polisi kuti polisi yawo igwira ntchito bwanji zomwe zizofunikira kwambiri mu democratic policy zomwe moti ma investigator ngati azangazangawo akafika ku ma station kusakumathamangisidwa yani ndipo amene wandithu akhoza kutsimikiza okha poti tonse tili pa radio pano oti live Malawi tonse akutimvera amene wasathamangisidwa ndipo sazathamangisidwa yani chifukwa malamulo akuwaloleza iwo wakubwera ndi kuzagwira ntchito yawo mopanda aliyense kuwapsinja ndi wina aliyense ayi zikomo kwambiri achiume Malawi Human Rights Commission imene mwafotokozera kwambiri akucha ili ndi udindo wakulu kwambiri pa nkhani imene ya ufulu wa chibadwidwe anthu ndimenenso ili yokhuzana kwambiri ndi nkhani imene tikukamba panoyi mukaona mmene ICC inayambira kugwira ntchito yanu inu makhala ndithu kumbali uko kumaona ngati rifari mukuona kuti zinthu zikuyenda bwanji zikomo kwambiri chance kunena mwa chilungamo zinthu zasintha zinthu zikuyenda bwino kwambiri office imene yabwera ikuthandiza mu zinthu zambiri iwo watimagwira nawo mu mbali zambiri mbuyomu timalandira ndithu madandaulo okhuzana ndi kuphwanyidwa kaya ufulu kuganiziridwa kuti mwina apolice andiphwanyira ufulu ndikumafufusa mwa ife tokha koma kubwera kwa iwowa milandu ina timatha kufufuzira limodzi ina timatha kungwaponyera ndithu kuti umene upanga naoni ife ndikumangopanga monitor kumaona kuti zikuyenda bwanji ndi mlanduja kumapeto kake so akamalize oja ndi mlanduja amatha kutigayira ife kuti mlanduja wayenda motere ndiye kubwera kwa office imene tikuona kuti watithandiza kwambiri ngatiso ifeyo Malawi Human Rights Commission komanso tapopikisidwa takhala ngati kuti tagwirana manja iwowo ndi ife tagwirana manja ndithu mu nkhani zimenezi zopititsa patsogolo maufulu anthu ndi kuteteza maufulu anthu komanso kufufuza kuphwanyidwa kwa maufulu anthu ndithudi chabwino nkutheka ndithu kuti mukutsekula kumene wireless yanu tili pano pa Zodiak Broadcasting Station ndipo iyi ndi program imene timadziwa zambiri za Independent Complaints Commission koma chachikulu nchakutinso Malawi azikhala ndi mpata ofunsa mafunso osiyanasiyana okhuza bungwe limeneli kuti kodi limagwira ntchito motani zimene zimatheka potimbira telefoni pa 099 152 5252 ndi nambala imene mungathe kuimba telefoni koma pa ma SMS kapena WhatsApp ndi 0991158841 ndi nambala yake tipite ku nkhani ya madandaulo amene mukumana nawo azangazanga ndi nkhani zotani zimene mungafotokoze pano kuti zikumabwera kwambiri ku office kwanu chance muli apa komanso omvera onse panopa nkhani zimene zikumakonda kubwera kwambiri ndi zokhudzana ndi madandaulo amene anthu amabwera kudzadandaula kuti anaberedwa katundu ndi pamene aberedwa katundu munthu uja akamugwira oganiziridwa uja anthu amapita ku polisi kuja kunena kuti ineyo ndikungofuna ndibwezere ndalama zanga za katundu amene anandiberayo nde ikafika saizi imeneyi kukumapezeka kunena kuti ndekuti anthu awiri aja amapezeka kuti asayinirana agreement ndizibweza mwina pa mwezi ndibweza 6 months ndi motero nde paka zikachitika chonchi apolisi akamutulutsa munthu uja nanga siwamasulidwa salinso m'manja mwa apolisi kumapezeka kuti umene apitako wasiya kupereka ndalama ziji nde anthu amabwerera ku polisi kuti munthu uja sakundipatsa ndalama ndimati mundithandize kuti mutolere balance iyo pamene kutolera balance kapena nkhani za ngongole kapena za ujeni si nkhani za polisi apolisi alibe mandate yonena kuti adzithandiza mu ujeni uyu odandaula kutolera ndalama so pamene mwayichotsa nkhani m'manja mwa apolisi kuti mufuna kubwezerana katundu imakhala notsopano yapita ku civil nde makesezi amene wandamera kumatipeza kwambiri chifukwa choti mwina amalawi satha kuzindikira kunena kuti ndikotheka ndithu kuti pamene process ya polisi ikuyenda munthu amumanga apolisi akutsata procedure yawo mmene amapangira kupita mpaka na kuti munthu akafike ku court kuti court likagamule nkothekanso mbali nayi kupanga sick compensation kudzera kumabungwe kwina osati kwa apolisi ya so pachifukwa choti anthu sazindikira amati no nkhani ija ikapita ku polisi munthu jammanga
malo moti compensation imene akufunayo achite siki kudzera mabungwe amene ali ololedwa kupanga zimenezo amapezeka kuti akufuna kuyuza polisi kuti polisi watani iwathandize kutolera ndalama kapena kuti abwezeredwe ndalama pamene polisi libe mandate imeneyo. Ndiye chimenechi umachitika nchonena kuti makesezi ngati amenewo akabwera ku office kwathu ndipo vuta kunena kuti ife tingathe kuwapanga hold a police accountable. Fati kudziwa kunena kuti kutolera ndalama kapena kupanga mediate za ngongole ndi zina zotero is not possible. Komano timango alangiza kunena kuti ayuze ndondomeko ina yodzera ku victim support unit kumene amatha kwathangatira komano choyenerera kuchita ndi chimene mafuna kuwapempha Malawi kuti pamene akadandaula mlandu ku polisi ngati akufuna compensation adzere njira yoyenerera pamene mlandu wa ku court ukuyenda ku court. Makesezi amenewo ndithu akubwera ochuluka kwambiri. Makamakaso chiyambireni cha programs amene tikupanga wati kulandira makowa ambiri okhudzana ndi mbali imeneyi. Komanso makesezi okuti anthu anangomangidwa pamene sada chimwe china chilichonse akuchulukanso kwambiri. Ma situation oti mwina kapena mwina munthu anamutenga ndipo ona kunena kuti amutenga akuopa kunena kuti munthu uyu tikangomusiya mwina akatisumira kapena ife tisati zikatili m'mavuto nkupezeka kuti akupanga frame ma charges oti munthu uja mpaka na amangidwe akalowe kundende. Makesezi iso amene tikulandira ochuluka kwambiri. Apapa ndikunena izi osati kuti ndikunena kuti ndi zimene ife tinafufuza tinapeza koma ndikunena kuti these are ma allegations amene tikulandira ku office kwathu ngati ku Independent Complaints Commission. Nati ndifotokoze choncho. Icho bwino pakoneka kuti pa line pali ena amene ndithu akufuna kufunsa funso. Hello. Tiri bwino muli bwanji Muloza? Ndili bwino kamu kutimbira telefoni kuchokera kuti komanso dzina? Ndiyimbira ku Dedza ndine Vincent Rangel. Vincent Rangel RANGEL. Chabwino. Yeah, ndili ndi ma observations angapo ena akhala mafunso zina zikhala ndemanga. Kuyamba funso loyamba ndimafuna ndifunse kuti kodi ICC ndi nthambi yokhazikitsidwa ndi malamulo kapena imagwira ntchito pansi pa lamulo lina. Ndikunena izi chifukwa chanena kuti nthawi zina tikapita ku court zimadzapezeka ngati nthambi ija yokhazikitsidwa ndi malamulo zimadzapezeka kunena kuti ikupanga act under a certain operation. Ndiye timafuna tidziwe kuti kodi ndi yokhazikitsidwa ndi malamulo nanga lamulo limeneli chaka chiti. Ngati si lamulo chifukwa chani si kukhazikitsidwa kukhala nthambi payokha. Chinthu china chimene ndimafuna ndipangepo observe nchonena kuti ICC yo kubwera kwawo nkufunikira. Panopa chimene chofunika amayenera akhale pa boma lililonse ngati limene lili Legal Aid Bureau. Chifukwa chati mmene apolisi amagwirira ntchito timene zoona nthawi zina zake zimakhala zovuta. Ineyo ndakhalapo ku college ukapeza kuti kukamba ma demonstrations aja apolisi amamenya ana school kutani zija zooneka kuti ma standards ndithu posala timaziona even mise uku tingafotokoze tingachita kuthiwa kuti mwakuti koma timaziona. Paliso zinthu zina mwina timapeza ali silent timafuna atiyankhe mwachitsanzo ali nkhani ya kumangidwa kwa Mayi Zuma. Kodi waja ngati ICC anafufuza operation imene apolisi anagwirira ntchito nanga zili pa court kuzodai mwachala siwo alipo ali pamenepo komano nthambi kwambiri tafufuza ICC chifukwa anakhala chete sitinamve chilichonse chokhuza iwowa. Posachedwa apa apolisi chana anyozera chigamulo cha court pokhuza kumangidwa kwa Boni Kalindo. Timafuna tifufuze kodi nkhani imene iwo ayilandira nanga kufufuza motani. Timafuna tidziwe kunena kuti kodi kapena tizingomva Malawi Human Rights Commission sitizimva ICC nde sitikudziwa. Timafuna tidziwe pamenepo chifukwa mwina makesezi amene azimveka ndi makesezi ang'ono koma kuli ma big fish amene akulakwitsa uku. Ndiye timafuna tidziweso zina zokhuza zimene mwina ndiyimire pamenepo. Ndathokoza kwambiri ya Vincent kuchokera kudedza kamba ka mafunso anu. Ndathokoza bwana. Zikoma kwambiri. Amene nda Vincent kuchokera kudedza ali ndi mafunso ndikhupiro alipo folo kuti kodi ICC ndi yokhazikitsidwa ndi malamulo komanso anafotokozapo ndithu nkhani yopezeka kwa bungwe limene la ICC pa boma lililonse. Ndikhupiro nkhani imene kumabwerabwera sikoyamba kuti ibwere mu program ino. Afunsapo nkhani ya mkulu wa ACB Martha Chizuma kumangidwa kwawo kuti kodi ICC inafufuza pa nkhani imeneyi komanso pali nkhani ina ndithu yokhuza apolisi kuti kunyozera kwa chigamulo cha court pa nkhani ya Boni Kalindo. Ndikhupira kuti aphiri nkhani imeneyo ndithu mukuimva mwina muthirirapo ndemanga
ndi nkhani zimene ndithu afunsapo Vincent kuchokera kudedza. Komanso pali uthenga winapo amene wachokera kwa Chitseko kulilongwe, koma uthenga umene uli mchingerezi ndetu uwerenga mchingerezi. It will take a million years for our police officers to be professional. I have countless examples of nasty conducts. Is this commission there to enhance professionalism or to defend the police? And khupira mawena usina kawerenga apa wireless amene agwiritsidwa ntchito kumenepo. Palinso ndithu mafunso ena angapo Augusto Pachani ku area 50. Monga ine mmene ndimadziwira apolisi mmene amaonetsera mphamvu zawo, kodi sipangakhale kuopseza kapena kukupatsa mulandu utakhala kuti iweyo wapita ku bungwe loyima palokhali? Funso lina, timadabwa munthu wokuba nkhuku amatha kulangidwa zaka zingapo, koma mabwana akatangalewa milandu yawo imathera m'mazira. Kodi samafufuzanso a ICC? Chabwino, khangati mafunso andi ochuluka kubasi, nde mwina tiwerengapo mwina awiri kuti tikhale ni mpatanso woyankha. Zanga afotokozapo nkhani zokhuza anthu kumafuna kuti milandu angobwezeredwa zinthu zawo. Vuto lalikulu ndilakuti katundu akapita ku polisi samabwerera, apolisi atiyankhe kuti kodi chifukwa chani katundu akabedwa samatibwezera. Kodi milandu imene bungwero mmathandizayo apolisi pawokha popanda bungwero sangakwanitse kuyendetsa popanda bungwe limeneli? Chabwino, amene andathokozani Makambo kuchokera ku Mchewu. Mothenga wanda ambiri kobasi koma ndikhulupirira mmene tipereke kompata kuti mwina nkuyankhapo kenako tipitiriza ni mafunso amenewo. Zikomo chance ndi omvera wonse, mafunso abwino ndithu anzeru. Poyankha mafunso amenewa ndiyambe ndi bwana Vincent. Ndikutsimikizireni kunena kuti Independent Complaints Commission inapangidwa established ndi malamulo. Independent Complaints Commission ili mu Police Act kuyambira section 128 kufika 148 ndi pamene mungakapeze establishment ya Independent Complaints Commission. Munafunsanso kunena kuti kodi tili ma district monse. Pokuyankhani bwana, ndikutsimikizireni kuti ichi ndi cholinga chathu ngati bungwe la Independent Complaints Commission kuti tipezeke ma district monse. Koma poti tangoyamba kumene sipanali potheka kuti tikapezeke kuti tafika ku ma district konse. Koma pamene tikupita mchitsogolo cholinga chathu ndi chimenecho kuti tichepetse kapena tipereke mpata kwa Malawi kuti adzitifikira mosavuta. So ndikutsimikizireni kuti izi zichitika pamene tikupita mchitsogolo. Munakamba nkhani ya Martha Chizuma, mkulu wa Anti-Corruption Bureau. Ndikutsimikizireni kunena kuti ife pamene talandira complaint sitimayang'ana nature ya complaint kapena udandaula ndi ndani kapena udandaulidwa ndi ndani. Ndife bungwe loyima palokha limene tikalandira complaint timapanga investigate. So mwina pakuyankha panga ndinene choncho kunena kuti ifeyo tikalandira complaint sitiyang'ana kuti wadandaula ndi ndani, odandaulidwa ndi ndani kapena zikukhudza ndani. Ndife bungwe loyima palokha ndipo timatenga ma cases onse amene amatipeza ife. Munakamba za big fish, ife sitiyang'ana big fish chifukwa choti lamulo silidziwa big fish yayi. Lamulo knows fish ngati mene ili. A fish is a fish, no big no small. Munafunsanso funso lonena kuti la Benikalindo ndi asire kuti mwina ayankha ndi aphiri. Komano ndinangofuna kukutsimikizirani kunena kuti ife Independent Complaints Commission sitimatenga mbali ndipo sitimayang'anira kuti tikupanga deal ndi ndani chifukwa lamulo limatipatsa mphamvu kupanga choncho. Pali mafunso ena amene anabwera akuti kodi ifeyo Independent Complaints Commission tili kuti tipange cholinga chathu chopanga enhance professionalism polisi kapena kupanga defender police. Ife cholinga chathu ndi chopanga promote professionalism mu bungwe la Malawi Police kuti akamagwira ntchito zawo adzikumbukira kunena kuti pali lamulo limene akuyenera kutsata pogwira ntchito zawo, komanso pali ma procedures awo iwo ngati police amene akuyenera kutsata pamene akugwira ntchito zawo. Munafunsa za kodi munthu atabwera kudzadandaula kwadandaulira apolisi chifukwa choti apolisi ali ndi mphamvu zochuluka, kodi munthuyo sangapezeka ali pa mavuto
ndikutsimikizireni kunena kuti pano ndikukamba pano talandira ma complaints ambiri kwambiri. Mwina chiyambireni cha bungweli ma complaints amene talandira ndi oposa 150. Oposa 150. So mukhoza kuona kunena kuti pa anthu onsewa amene anabwera kudzadandaula palibe amene angabwere kudzaperekera umboni kuti aine poti ndidakadandaula ku polisi ndakumana ndizi chifukwa choti timaonetsetsa kuti timagwira ntchito yathu mwa ukadaulo konena kuti munthu wina aliyense asapezeke kuti wapeza mavuto chifukwa choti anadzadandaula ku office kwathu. Linalo funso anafunsa kuti kodi popanda independent complaints police apolice sangathe kuchita commission apolice sangathe kugwira ntchito. Kwinako andithandiza bwana Phiri kuyankha koma ndinafuna ndinene chonchi kuti monga anafotokozera kale Chance Mloza poyamba kunena kuti ifeyo cholinga chake chimene boma linakhazikitsira ife a independent complaints commission ndichonena kunena kuti pazikhala chikhulupiriro pamene mukubwera kudzadandaula malingana ndi zimene mwakumana nazo. Chifukwa ngati inuyo muli ndi dandaulo ndi apolisi nde mupite ku polisi komweko apolisi akafufuza nkudzakuuzani kuti ife tapeza kuti apolisi sanalakwitse simungakhulupirire chifukwa mudzaona ngati kuti apolisi akuyikirana kumbuyo. Pamene ife timafufuza mosatenga mbali ndife ma civilian sife apolisi palibe chifukwa choti tikamwikire munthu kumbuyo koma timapanga zachilungamo malingana ntchito mene yayendera mothandizana ndi anzathu a Malawi Human Rights Commission, Ombudsman chimodzimodzinso Anti-Corruption Bureau koma osayiwalanso iwowo anzathu a Professional Standards Unit amene timagwirana manja pamene tikugwira ntchito zathu nthawi zonse zikomo. Zomwe kwambiri Aphiri pali mafunso ndithu angapo apa amene apita ndithu ku polisi ndikupita ndithu kupatseni mpata kuti muyankhepo mafunso amenewo. Ndathokoza kwambiri. Ndiyambe ndi nkhani yoti yosalemekeza chilamulo cha khoti kuchokera kwa polisi makamaka pa nkhani ya Aboni Kalindo. Malawi Police Service imalemekeza kwambiri chigamulo cha khoti ndipo potsatira chigamulo chotina kuti Aboni Kalindo atuluke pa motsogozedwa ndi chilamulo cha khoti. Aboni Kalindo anatuluka ndipo tinena pano Aboni Kalindo ndi mfulu potengera zotsatira zimene khoti lidalamula. Katundu akapita ku polisi sabwerera chifukwa chani? This is a general statement. Kodi katundu wake uti? Chifukwa ifa polisi akakauti katundu abedwa tampeza mu service standing order yathu muli malamulo ake kuti timakhala ikata 6 months katundu ameneyo enyake asanabwere kuzampanga claim katundu ujameneka kuti agulisidwe komanso ogula ake samakhala apolisi imakhala public auction amazagula ndi anthu akwala pasiviliani katundu wake oti amene akuti sabwera makamaka ndi uti mwina mwake ngati pali specific issue yonena kuti inachitika mchifukwa chimene kuti polisi ili ndi dongosolo labwino kwambiri. Ndikupira kuti Aphiri katundu amene amanenayi ndi oti wabedwa wapita ku polisi ndi kuti abwerere kwa mwini wake wa katundu. Oho, woti wabedwa wapezeka ndi kuti abwerere kwa mwini wake wa katundu. Aha, incident ngati imene yoyo joti sindikukhulupirira kuti apolisi tikhoza kusunga katundu amene yoyo mwini wake alipo. Chifukwa ngati mwini wake alipo ndipo azindika kuti katundu wake wapezeka ayinika kuti abwere atende kuti katundu chamunapanga display zana uja chakuti chakucho ndi changa ndiye kuti ngati alipo ganizidwa wa mlandu amene yoyo ndiye kuti nkhani ikapita ku court ikakatha ndiye kuti munthu uja katundu wake atani kodi abwezeredwa ndiye kuti nkhani yatha ndiye kuti munthu uja court lampeza kaolakwa kandi osalakwa koma katundu wake uchayeneka kubwera wandani kodi kwa mwini wake foti alipo. Ngati panachitika incident ina yake yonena kuti katundu ameneyo wa amene tinatengawo tinapanga recovery sinabwezere akuyenera kupita kwa officer in charge apa station imeneyo ndikalongosolera katundu wanga anapakidwa recover pano ndipo apolisi simuna ndibwezere katundu wanga kandi TV kandi radio kandi chani name whatever it is. Alright, ngati officer in charge osakuthandizani
ku region iliyonse kuli regional commissioner, pitani kwa regional commissioner mukalongosolera katundu wanga awosira kuti akusungabe katundu wanga mpaka nale. Ngati regional commissioner sakuthandizani awuze na inspector general Madam Meliliola awuzeni kuti a commissioner anu awosi anu kokuti kuti katundu wanga sakundibwezera ndi kipanga folo sopano kuti kodi nkhani yake kuti katundu wake ndi utamene sinabwezere mpaka na katundu weniweni omwe wakeyo azaperekedwe kwa amene akunena kuti katundu ndi wanga ndipo azakhale wapanga identify kuti katundu ndi wake. That is the process. Koma without which tinika kuti titunkhane tikufuza kuti katundu wanu simukupanga claim katundu ndi wayeni yake futi munangomuona kumpanga display pa gulupo ndiyankhe motero baba. Moti katundu samasowa ku polisi ya. Katundu samasowa. Katundu ku polisi samasowa. Koma pakapita 6 months katundu ku polisi timagulitsa. Chabwino. Malamulo akutero ndithu ndipo malamulo akutiloleza ndithu kuti katundu amene wakhala 6 months apanga recover muno wake sakupezeka katundu uja timagulitsa under auction. Ndipo ndalama zake zimapitanso kuboma. Account number 1. Chabwino tili ndi enanso pa line amene afuna ndithu kuti afunsefunso. Hello. Bwana Muloza. Mwaswera bwanji? Ndaswera kaini. Ndaswera dzina ndi kumene sindichula dzina koma ndimati ndinene zinthu ziwiri kuti apolisiwo mmene ananenera ena oyambaja apolisiwo akhale ndi amakamaka ICC akhale ndi act yawo payokha. Chifukwa chonena kuti takhala tikuona anthu akupanga challenge investigation kapena zinthu zina zochitika ku court. Ndipo funa chifukwa wina akhoza kupita ku court wa polisi ukanati awawa akutipanga investigate inde ali ndi malamulo komano pa mfundo izi zisakuyenda kuti andipanga investigate. Ndiye tifuna tapempha ICC wapange initiate community of justice kuti palembedwe lamulo laokha la ICC likhale mulozo Malawi malamulo aku Malawi akhalepo kuti adzapanga mandate because azipangida supervise ndi Malawi Human Rights Commission komanso ombudsman chifukwa amene ndamene amaoneka ngati malipari. Secondly, tibwere kunena kuti apolisi aziphunzira kunena chilungamo chifukwa chanena kuti nkhani ya Boni Kalindo though this is not the issue discussed here komano yabwerapo chifukwa chanena kuti ndi chitsanzo chabe cha zinthu zomwe zimachitika. Mukatengera nkhani ya Boni Kalindo apolisi anatenga 24 hours kuti atulutsa Kalindo zomwe order yakukhotika tuluka ku court no matter whatever time that order has to be effective. Apolisi anacheda upanga effect order imene ndi panopa director of public prosecutions angokhala chete palibe chilichonse chomwe akupanga. Mukatenga nkhani ya Chizuma ena mpaka anakatenga apolisi omweyo maorders ku court kuti asafukuzidwe asayang'anidwe apolisi amazitenga ngati ali pamwamba palamu. So tifuna lamulolo likhale palokha. If ICC would like to work mwinaso ndi afunse kuti kodi ICC wo atatapeza apolisi kuti ali ndi mlandu kuti ayankhe kodi amapanga prosecute ndiwo kapena apanga chani. Chifukwa mukati moyang'ane mupeza kuti ngakhale polisi adzakuyine nayo pali magapu ambirimbiri amene akuonekapo. Chitsanzo kumanga munthu when you are arresting someone mukumpanga arrest ndi kumuyika handcuff munthu amene is not even resisting an arrest. Ndipo pamene popo ndikuona ngati kuti pali magapu ofunika ndithu kuti akonzedwe. Izizi ndipo angarifa mlandu wa Airtel ndi CFTC. Murati muone magapu amene ndikuafotokoza apapawo ndi amene ali pamene papa. So yeah, that's it. Chabwino tathokoza kwambiri chifukwa cha maganizo anu. Zikomo kwambiri. Azanga kuti mpofunika kuti mukhale ndi act ndithu yanu yapaderadera yoti izikuthandizani kugwira ntchito zanu. Izi ndizoona pali ndithu kufunikira konena kuti tikhale ndi act yathu. Ntchito imeneyi yayambika kale tamba kale kupanga lobe kuti going forward tithe kukhala ndi act yathu chifukwa mukaonetsetsa monga mmene akunenera abwanawa pama act 20 singa tipatse mphamvu zenizeni zoyenerera zimene tikuyenera kugwira ntchito yathu mmene tinayenerera. So ndizoyeneradi ndithu kuti tikhale ndi act yathu imene itipatse mphamvu zoyenerera kuti tikamagwira ntchito yathu tisamayang'ane mbuyo. Izo ndigwirizane nawo koma ndatsimikizire kuti ntchito imeneyi ikugwirika ujeni imene vuto limene tinaliona komanso ntchito imeneyo ikugwirika. Anafunsa funso lonena kuti kodi inuyo matha kupanga prosecute pa inu nokha. Poyankha ndiwauze kunena kuti ifeyo a Independent Complaints Commission sitida lamulo sitinatipatse mphamvu yoti tikhoza kupanga prosecute pamene tikamaliza ma investigations athu. Koma chimene chimachitika nchonena kuti pamene tamaliza ma investigations athu timatenga file yathu
kuyipiritsa kwa DPP kuti akathe kuipanga prosecute. Anakambapo nkhani ya supervision, yes, anzathu Malawi Human Rights Commission, Ombudsman, ndi Anti-Corruption Bureau timagwira nawo ntchito hand in hand, koma nati ningokonza kunena kuti timapangidwa supervise ndi parliament kudzera ku committee ya defense and security. Zikomo kwambiri achume mwakhala chete ndi nthawi itali mwina nkufuna kutirapo ndemake. Zikomo kwambiri chance kukonza ndi kumene akonza kalemo kuti maofesi amene watchulawa ife Malawi Human Rights Commission, Ombudsman komanso ACP tikugwira ntchito limodzi ndithu, osatengera kuti uyu ndi wamkulu tikupanga supervise ngati mwana yowa okhala ICC. Ayi ndithu tikugwira ntchito limodzi ngati ndithu ma players ofanana mu ntchito imene tikukambirana pano ndithu. Zikomo. Ndi programu iyi yapadera imene imakufikani lolemba loyamba la mwezi, ndipo programu imeneyi nkhani yake yayikulu ndi yakuti tidziwe kuti kodi Independent Complaints Commission, bungwe limene tingathe kukapereka madandaulo athu osiyanasiyana okhuza kagwiridwe ntchito ka apolisi, limagwirira ntchito yake. Ndelero mpulogalamu iyi tili ndi a Senior Superintendent Blessings Phiri, Director of Professional Standards ku Malawi Police Service. Tili ndi Nancy Chiume kuchokera ku Malawi Human Rights Commission, komanso Joe Zangazanga kuchokera ku Independent Complaints Commission. Bwanji kodi masiku ano ukumuoneka udandaula komanso usasangalala chikuchitika njani? Mavuto nzanga ukumbukira nkhani ya mchimwene wanga nakuuza icha kuti anavulazidwa ali m'manja mwa polisi. Ndipo kuyambira tsiku limene lolo sakutha kugwira ntchito ndipo sangathiso olokuyenda sakuyenda pano. Zoona? Zinafika mpaka pamenepo? Ndikuuza. Unayesako kupita ku ICC ndi ukadandaula za nkhani imene? ICC? Independent Complaint Commission ndi nthambi ya boma yomva ndi kufufuza madandaulo anthu nkhani zokhudza apolisi, imfa kapena kuvulala chifukwa cha apolisi kapena m'manja mwa apolisi. Ndati yeso upita umeneko. Kumene unkofunika upite. Zikomo kwambiri nzanga. Mukafuna kudziwa zambiri za Independent Complaints Commission kapena kupereka dandaulo lanu lokhuza apolisi, imbani telefoni pa 0999 964 839. Mukhozanso kupita ku ofesi ya ICC yomwe ili mu nyumba ya Ama ku City Center ku Lilongwe, moyang'anizana ndi Marview Boutique Hotel komanso maofesi a ACB. Uthengawu akupatsirani nda US Embassy mogwirizana ndi UNDP. Chabwino tipitire ndi programu yathu. Tili ndi mauthenga ochuluka kobasi, tithokoze kuti mukutumiza mauthenga amenewa. Cholinga nchoti tikhale ndithu tukambirana mpulogalamu imeneyi, timakubweretserani akuluakulu wakuti akhale ndithu ndi nthawi wanawa imeneyi mwapanikize ndi mafunso ngati amenewa kuti aziyankha. Akalahali perekani ati ndimafuna kudziwa kuti kodi bungwe la ICC ndi mlandu uti waukulu iwo umene anabwerapo poyera kuuza Malawi kuti apeza chani. Chabwino, uthenga wina ndi wochokera kwa Amaster ku Lilongwe, akuti funso langa ndi lakuti chikhazikitsireni cha bungwe limeneli ndi zipatso ziti zimene zinatulukapo chifukwa nkhani Malawi muno zimachitika zikuluzikulu nda apolisi. Ndikhulupirira ndithu kuti sikuti ndikusiyana kwambiri ndi funso linalo. Alright Chigaza kunkhotakota akuti where exactly can we find you? Ndikhulupirira ndithu kuti akufunsa za ICC. Ndipo Anthony Mnenula kuchokera ku Lilongwe Kawale 2, funso langa ndi lakuti kodi munthu akafa kapena kuvulala ali m'manja mwa apolisi, apolisiwo mumawatani? Mafunso alipobe ndithu ochuluka kobasi. Nthawi zambiri polisi makhala ndi mphamvu zochuluka, inu mudzakwanisa kuyima pa chilungamo? Wilson Nchenga ku Manoro kumeneku ndi ku Mzimba. Ndipo ku Mzimba komweko akuti kodi ku Mzimba kuno bungwelo lili kuti chifukwa anzathu a polisi tisamawaopa akatilakwira, ife tapatsidwa mphamvu ndi ufulu amene wanda Innocent Banda ku Mzimba South. Ndipo Ishmael Ibrahim kuchokera ku Lilongwe area 36, kodi bungweli lilinso ndi mphamvu yompitisa wa polisi kukantsekera? Chabwino, funso lawo ndithu limenelo. A Gift ku Lilongwe akuti kodi bungweli lipindulira chani a Malawi kuti tikadzanena zokhuza apolisi mudzasunga bwanji chinsinsi chathu?
chabwino ndikhupira ndithu kuti mafunso amene tili nawo mwina tungowerenga ena awiri amene ndi ochokera kwa Isaac Sankhani kokasiya. I want to ask one question here. Atakhala kuti apolisi akuweruza oweruzidwa mlandu in favor just because omangidwayo ndi mnansi wawo, ndipo oyenera kumakufikirani inuyo kapena kungothana nawo. Chabwino nkhale uthenga ndithu khangati napake mpovuta kumvetsa bwinobwino kuli kagulu kakatangale kumeneko ku polisi, mpofunika ndithu kuti kagulu kameneka chabwino mwina uthenga umenewo tulekezere pamenepo. Kodi maofesa a ICC amapezeka kuti m'mizindamu? Ndipo uthenga wina kuti kodi ICC ili station iliyonse kuno Kasungu timavutika nda traffic khulupira ndithu mwina atilekeze pamenepo uthenga ina ndoli singapitize kuwerenga pano pa wireless. Tili ndi achiume zanga komanso aphiri kuti atithandize kuyankha mafunso amene ochuluka kwambiri, koma ndimene ndithu akubwerera mafunso amene akuchokera kwa omvera athu. Ndikhulupira kuti tigwiritsa ntchito nthawi imene yatsalayi kuti tiyankhepo mafunso amenewa. Tiyambe ndino azanga. Zikomo kwambiri chance ndi omvera onse. Ndithokoze kwambiri kwa omvera kuti mafunso amene mukutifunsa ndi mafunso abwino kwambiri amenenso atathandize kuti anthu ambiri azindikire ntchito imene timagwira pamene tikufotokozera kapena kuyankha mafunso amene mukutifunsa. Aperekani ndikugaza ndatchula bwino anafunsa kuti kodi ndi mlandu wanji waukulu umene ICC inapanga imene anabwera poyera ndikunena kuti ife zimene tapeza ndi izi. Ndikudziwitseni bwana kunena kuti ife pamene talandira dandaulo lokudzana ndi wa polisi kapena bungwe la polisi, ife role yathu imene timapanga ndi mandate yathu imene tili nayo, tikafufuza, pamene tamaliza kufufuza, pamene tapeza kunena kuti inde zoona wa polisi analakwitsa komanso mlandu umene anapanga ndi wa criminal, monga nanena kuti timatenga kesi imeneyi kuitumiza kwa Office of Director of Prosecution kuti akampange prosecute. Kapenanso pamene tafufuza ndikupeza kuti ayi wa polisi analakwitsa koma issue iyi inali ya discipline, timatenga kesiyo kuitumiza kwa Inspector General kuti akampange discipline according ndi disciplinary code of procedures kapena ndindero zawo za polisi, ndondomeko yawo mmene amapangirana discipline. Komanso timapempha kwa Inspector General kuti pamene akumpanga discipline munthu pa kesi imene tatumizira atitumizire zotsatira zimene apeza iwowo pa ujeni yawo, ndondomeko yawo ya disciplinary committee imene amapanga. Pamene tapeza kunena kuti ndi umboni umene ife tili nawo, tapeza kunena kuti apolisi anagwira ntchito yawo malingana mwa malamulo, amene anabweretsa chidandauloyo timamulembera kumudziwitsa kunena kuti ifeyo titafufuza taona kunena kuti apolisi anagwira ntchito yawo moyenerera. Komanso kaya ndi kwa Office of Director of Prosecution kandi ku polisi, pamene tatumiza milanduyo talandira malizatsi odandaulayo timamulembera tosei kuti ife tidapeza izi, tidatumiza kesi ku polisi kapena inapita ku koti ndipo ku kotiko yatha chonchi. So sitimabwera poyera kunena kuti ife timafufuza ndi zimene tinapeza ndizi ayi, lamulo lathu sitilola kutero, koma kupanga communicate ndi amene anadzatidandaulirawo. Chifonso mwina potero kubwera poyera kunena kuti panali nkhani itapeza izi, mwina tikakhalanso tikumpanganso ofende odandaulayo, mwina sangasangalale. So ndondomeko yathu imene timagwiritsa ntchito ndi imeneyi. Panali funso lonena kuti mungatipeze kuti ife Independent Complaints Commission. Apapa afusafuso limeneli ndithu ndi anthu awiri atatu. Poyankha onsewo ndi yankhe chonchi kunena kuti ifeyo potitangoyamba kumene maoffices athu padakali panopa ali ku Lilongwe kokha ku City Center. So tikupezeka ku Lilongwe ku City Center, tili opposite ndi office ya Anti-Corruption Bureau kapena ena amene amadziwa timati Mavio Boutique Hotel imene ili mbali nayi. So pamene pali Independent Complaints Commission padakali panopa ndi kumene koko, koma ndi cholinga chathu kuti kutsogoloko tidzapezeke kuma district konse kuti Malawi adzatipeza mosavutikira. Panali pakunena kuti kodi inu mmayima pa chilungamo kapena muli ndi mphamvu zoti mukhoza kuyima pa chilungamo. Lamulo likutipatsa mphamvu loti tiyime pa chilungamo.
ndi pamene tapeza kunena kuti wapolisi walakwitsa ndithu timayima pa chilungamo. Ndikhoza kutsimikizirani kuti pano ndikukamba pano pali ena amene pali ma cases amene ali kale ku bwalo la milandu amene akuchitidwa try ndi anzathu abwalo la milandu. So ndikhoza kutsimikizirani kuti ifeyo lamulo likutipatsa mphamvu ndi palibe chimene chingatilepheretse kuyima pa chilungamo. Panali funso lonena kuti kodi ino Independent Complaints Commission muli ndi mphamvu yotha kumanga apolisi. Ife padakali panopa tilibe lamulo loti tikhoza kumanga wapolisi, komano monga ndafotokoza kale kunena kuti tili ndi mphamvu yotha kuwayitanitsa pamene tafufuza kuti tikafunse mafunso, ndipo zimene zimachitika tsiku ndi tsiku kuwayitanitsa ku ofesi kwathu kukafunsa mafunso malingana ndi makesi amene tikufufuza. Ndi pamene tapeza umboni monga mmene nanenera kakhala ya criminal imapita ku ofesi ya Director of Public Prosecution ndi amene amatengera kesi yo ku court. Ngati pakakhala pofunikira kuti munthu uyo amangidwe mmene ayionera iwo amatha kupanga order kuti munthu uyo amangidwe, atha kumpanga try asali mundende ndi mmene iwo anzathu ayionera. Sitimalamula kuti uyu mangeni kapena mupange bwanji, ife timangotenga kesi yathuyo ndi umboni umene tinena kupititsa kumeneko. Panakambidwa nkhani yonena kuti munthu amene apolisi ampanga favor chifukwa chokuti ndi m'bale wawo ndi kesi yakagamulidwa ku court in favor ya ifeyo monga tanena kale sitimalowerera ku zochitika za ku court. Lamulo silinatipatse mphamvu, ife timangoyang'ana zimene apanga apolisi. Ngati muli ndi dandaulo mukuona kuti apolisi nkhani sakuyiyendetsa bwino akukondera m'bale wawo ndi umboni umene inu muli nawo, bwera nawo ndi mudzatidandaulira ife Independent Complaints Commission ndipo tidzafufuza kuti chilungamo chitani chiyende ngati madzi. Mwina padakali panopa ndiyambe nthayima pamenepo chance. Chabwino, ndimafuna ndithu ndiperekenso mpata kwa aphiri kuti munathirepo ndimanga pa mafunso amenewa kenako kwatipatsa mawu otsiriza chifukwa kuoneka ndithu kuti nthawi yathu ikuchepa. Aphiri, nkutheka kuti mufuna muthirepo ndimanga pa mafunso amenewa komanso mawu anu omaliza akhala otani madzulo ano? Zikomo kwambiri. Amalawi adziwa zotina kuti polisi ndi adongosolo ndipo ndi malamulo ogwira ntchito, ndipo mukhoza kuona kuti chifukwa choti inu malamulo abwino ogwira ntchito ake chifukwa choti ili ndi internal oversight. Ndikubweranso ma external oversight bodies onse watikwanena kamba ICC, mwacharasi, ombudsman, kaya onse omangana apolisi chifukwa choti apolisi tili mphamvu zapadera zofuna kuti tizigwiritse ntchito bwino. Pamene tazilo tisina kugwiritsa ntchito bwino pamene pakubwera nkhani pamene poposo pano ndiye izi timapanga ndi Amalawi. Nkhani zokhudzana ndi trafiki kana ndi CID kana maprosecutors athu timapanga ndi Amalawi. Ndi Amalawi timasankhana kukhala chete nkumaka kamba zinthu za pa social media, nkumaka kamba zinthu zokuti polisi ili ndi ndondomeko zake zoti kapangene ripoti uku amene amakhala chete aja amakhala apanga benefit. Pachimene mufachitikecho chimene cholawika kwambiri tikunena kuti panopo we are a professional service for a safe and secure Malawi. Ndiye tiye tithandize kuti Malawi akhale safe komanso akhale secure. Tiziyamba ndife tokha Malawi kunena kuti apapa ndakuona kuti ndikuganizira kuti wapolisi uyu ntchito yake sanagwire bwino. Ndikupita kwanena ndithu kwa abwana ake kuti abwana wakuti sanagwire ntchito. Koma tisazibise kenako kumazituluse fota pyantima tibwere poyera. Ndipo mawena kunena kuti Police Act mene imapangidwa 2010 kumayikamo Independent Complaints Commission nkuti professional standards ilipo kale inayamba 3 years later in 2007. Pozindikira kuti ife apolisi timalakwa daily, timalakwa tsiku ndi tsiku, ndipo ngati timalakwa tsiku ndi tsiku pali mechanism ndife anthu. Ntchito yathu ndiyoti kodi malamulo akuyenda bwanji, apo walakwitsa kapena sanalakwitsa chimtenge tikatsekera. Zambiri zimachitika in the process. Now foti timaganizira kuti timalakwa kwambiri chifukwa chetsopano anadzikira ma mechanism tsopano ndi mukakaona kuti Police Act indi milandu yambiri yokhuzana na polisi. Tiyeni tikhale pasa Malawi ndi nthawi kumayiwerenga Police Act yathu kuti Police Act si ya polisi wokha yani komanso ndi ayi foti zitakunena bwinobwino nena kuti apapa apolisi kanga ntchito yake walakwitsa kapena apasana lakwitsa. Tikunena kuti ifeyo ngati professional standards Malawi Police Service we are there to develop, coordinate and monitor the institutional professional standards
and quality management systems and processes. Ndizi zimene zitizipeza kwa ndani tizipeza kwa Malawi koma Malawi amasankho kukhala chete nthawi zambiri bwera ndipoyera ndipo mawu amene ndikufuna ndile kuti ndikuthokoza kwambiri chifukwa cha support imene tikulandira kuchoka kwa external oversight bodies chifukwa timapangana collaborate on each and every aspect of their investigations. Nthawi zambiri timangwazo tikandika kafufuzeni inspector general ndo masuka ma regional commissioners athu ndo masuka ma officer in charges onse ndo masuka kuti nyamatawo palibe amene angamwikire kumbuyo kagwireni ntchito yanu momasuka ndipo zotsatira zake muzatuza mukasamaliza. Apo ndimene ndi position imene polisi inatenga zomwe kwambiri. Tathokoza kwambiri amene unda Senior Superintendent Blessings Phiri, Director of Professional Standards, Police Standards Unit, Malawi Police. Tathokoza kuti munayi ndi nthawi kuti tidali limodzi mprogram imeneyi ya tidziwe za Independent Complaints Commission. Pomaliza penipena achiume mwachidule mutsiriza motani. Zoko mkwambiri chance kutsiriza kwanga nimafuna ndingogwirizana ndi kutsindiraso ndemanga imene ananena Phiri kuti Amalawi tizitha kupita ku maofesi amene wawa kukadandaula pamene tili ndi chidandaulo mmalo momangoyankhula kumbali ka ma social media zimene zitithandizira ndithu kuti maofesi amene akhazikisidwa ngati a ICC tigwire ndithu ntchito tisinthe zinthu ncholinga chokuti mmene akunena kuti abwera kuzapanga zokuti polisi zigwira ntchito mwa professional. Izi zichitika zikakhala zokuti nkhanizi ndithu zikuperekedwa akugwirapo ntchito ndikumatulusa ma recommendations komanso zotsatira zimene iwo apeza. Komanso ndimangofuna kuonjezera kuti ofesi yathu ya Malawi Human Rights Commission tilipo ndithu pamene akuona kuti Amalawi maufulu awo aphwanyidwa ndithu azibwera kuzabweretsa madandaulo amene akuti ifenso nafe tathandize pa nkhani ngati zimenezi. Zikomo kwambiri amene unda Ananse Chiume, Civil and Political Rights Officer kuchokera ku Malawi Human Rights Commission. Tathokoza kwambiri kuti nali limodzi mprogramu uyi madzulo ano. Pomaliza penipeni mu 30 seconds azanga manambala aja nukhupira kuti mwina mutikumbutsa. Chance ndiomvera wose ndisana nene manambala awo ndimati mundipatse mpata kuti ndichite mention kapena tipereke kuthokoza kwathu kumene tili nako pa support imene timalandira kuchokera ku bungwe la United Nation Development Program UNDP imene imatithandiza pa munjira zoonetsetsa kuti atipanga improve kagwiridwe kathu ka ntchito through ma trainings kapenanso human development. Komanso kwambiri ku boma la America limene likutithandiza ndi chuma chimene tikugwiritsa ntchito pa kugula equipment yathu komanso kuti panga enhance kuti tizitha kugwira ntchito yathu mwakadaulo. Pomaliza ndipereke chonchi kunena kuti omvera pamene mukufuna kuti mutifikire ife a Independent Complaints Commission mukhoza kutipeza pa manambala awa 0982260095 0982260095 kapena 0884404482 0884404482 kapena mukhoza kutilembera kudzera pa address iyi Independent Complaints Commission Ama Building PO Box 30245 Capital City Lilongwe 3. Zikomo kwambiri Chance Musa. Tilekezere pamene pa program yathu madzulo ano amene unda Joe Zangazanga kuchokera ku Independent Complaints Commission ndipo programu iyi amatipatsira nda UNDP kudzera ku Independent Complaints Commission. Tidzakumanenso mprogramu ngati yomweyi mwezi wa mawa lolemba loyamba mwezi wa Oktoba pamakina panali Dave Majawa ine ndine Chance Musa Banda nufuneni madzulo pambana.